mis aga meil , seal on võib-olla huvitavam . mis meil siis on , Kaarel , siin kuure , kuusekoore ürask ja mis veel oli ? siin on võib-olla arkidast kuureürask ja siin on kääbusüraskit . Kas sa ühest purgi , näitad mulle seda purgitäit , kui palju sa kokku korjasid või ? see on siin olemas . aga see võib-olla võib seal parem näidata , sealt saab parema , näed . siin on , näed , siin on nad . seal , kus on , kus vaata need nukud on juba , vaat sealt saab midagi huvitavat . ja see võib kuskile . aga siin ei ole asi . et kui koor maha võtta ja ära põletada , siis saab neist jagu , jah ? kindlasti siis , jah . Kui koor , eks te , kui koort lihtsalt ära võtta , siis kui päikest saavad , ega siis ka see aitab ka midagi , aga kui koort maha võtad , kindlasti jäävad niisuguse kohta , kus nad ühesõnaga arenevad edasi . Ma mõtlen justkui nukud on , nukkudest ma räägin . Ja need suuremad tõugud võivad ka seal koos koorega midagi edasi areneda . aga võib-olla seal on huvitavam koht , kus see